Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, nĩ kĩwĩoo kĩseo ngwenda ũmũthokya kĩlungunĩ mwendete pyũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩseseni kya Triple P TV. Na tyo mwĩsĩ nĩ thaa wenyu, yani nĩ mweta, niĩ nĩ thaa ndeleva wa kĩvĩndĩ kana kĩlungu. Kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mui, aka kala kamwana ko Kambani, aka nĩw'o andũ matuka mombĩta ĩthe ya mavĩsĩ, ndiĩsĩ mavĩsĩ meva. Anyway, karibuni sana, karibuni, nĩenda ũmũthokya na moko elĩ kĩlungunĩ kĩno, nĩenda mwĩkalanie naitũ ikenda tũmwonie. By the way, nĩ kyaũ tũmũyĩĩte ũmũnthĩ. Na yu katika studio sitũ sya Ekai Tũneene, nĩna madam wĩthĩĩtwe, by the way, mũitũkũlya madam ũũ akoka kũno ĩndĩ, kana itũkwenda ũmũkũlya mokũlyo. Na yu nĩlilikanaa ve ĩvinda mashabiki maitũ mana nĩnamete matume mokũlyo ma andũ ala makwenda moke kũno studio sya Ekai Tũneene. Na madam ũũ, by the way, mashabiki imanatũmie mokũlyo. Ũu, anyway, e vano, nũkũtũtavya, nũkũtũsũngĩa mokũlyo kana ndeũtũsũngĩa nũndũ, by the way, ona ndinesa ũmũtavya imokũlyo meva mũnakũlilye. Anyway, karibu sana, karibu sana. Asante sana. Ambao tũkethesya mwĩthukĩĩsya kana mwĩloeli waitũ, no imatavya wĩtawa ata? Nĩnamũkethya ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Mwĩthukĩĩsya na mwĩloeli wakwa, kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Esther Kamana na nĩ mũtangĩĩe. Amen. Onakwa ndiĩtawa Robert Mwena, ndi mũtangĩĩe. Yesũ ti Mwĩai. So, mũndũ kwĩtwa Esther. Yeah. Yu twambĩĩe kũmanza last year. Wethĩa mashabiki, ve shabiki, by the way, fan waku namba ĩmwe, ndimũwete syĩtwa vano. Asya, nĩenda ũthi ũtũmanzĩe mũndũ wĩtawa Esther Kamana, nĩna mũkũlyo kauta. Nĩna mũkũlyo vakuvĩ 15 ũ, ngwenda ũmũkũlya. Nũndũ anasasya tita wendaa kumĩla nesa wathi interview-nĩ. Ndũsũngĩaa mokũlyo nesa. Na asya mokũlyo asu makwa lazima Esther amasũngĩe. Na yu ũmũnthĩ ndiĩtha ngũũnenga mokũlyo ma shabiki ũsu waku na shabiki ũsu waitũ. Ndakũlye mokũlyo. Ĩkũlyo ya mbee. Esther Kamana nũũ? Okay, Esther Kamana nĩ kĩveti. Mũtambe. Yani nĩ inya andũ. Nĩna family. Yes. So, tũineena ũikũlya mokũlyo, manya wĩkũlya inya andũ. Na kĩveti kya mũndũ. Na kĩveti kya mũndũ. Tũkethesye mũsee. Tũkethesye mũsee katika kamera. No. Wĩsĩ yu, nũndũ wasya wĩ inya syana na wĩ kĩveti kya mũndũ. Tũkethesye mũsee. Mwingĩ no tũtavye minũkĩlĩlya. Minũkĩlĩlya ethana alika vano. Ethana. O, nĩũkĩte. Alika, nĩũkĩte. Mbaitũ ũmũnthĩ itũmanya mũsee wa mũndũ ũkwĩtwa Esther Kamana. Nĩtũmanya nĩ mwasai, nĩ mũkuvĩ, nĩ mwimbũĩ, nĩ mũthekei, nĩ ena masharuvu ta makwa. A makwa metawa masharuvu. Mandevu. A makwa nĩ mandevu. Masharuvu imao. Ti kĩng'ethua. Kĩva. Ngoja. Oh, yes, shabiki. Karibuni sana na nĩmũtavisye namwe twambĩĩsya au. Yani ũmũnthĩ nĩ kĩvyũ. So, mũndũ ũkwĩtwa Esther Kamana. Yes. Mũsyĩ nĩ vamwa? Okay, mũsyĩ kwitũ nĩ Mwingĩ. Vandũ vetawa Mĩw'anĩ. Area ya Chome. So, etha mwĩthukĩĩsya nũtembete side ĩsu, kwitũ nĩvu vandũ vetawa Chome. Yeah, nĩ Kwa mũsee wĩtawa ata? Kwa mũsee wĩtawa John wa Mũliũngi, although nĩwatũtiie. Pole. Oyu twĩ na mamu. So, kwitũ, wakũlya kwa John wa Mũliũngi, waĩkĩte ũtwawa ũkavika mũsyĩ. Na nĩ kelĩtu ka kelĩ kwa John wa Mũliũngi. Yes. Yes. Kwa syana siana? Ithyĩ kwitũ twĩ twĩlĩtu tũtatũ. Etu, itwĩlĩtu kana nĩ etu? Etu atatũ. Na ve ũla mũkũũ wĩtawa Jennifer Kalunda. Yes. Alafu then Esther Kamana. Ve Esther Kamana twinye. Nĩwe Esther Kamana. Na twĩna last born wĩtawa Linet Mwende. Yes. By the way, nĩmatwĩthukĩĩsye, nĩmatwĩloela? Andũ asu o vala mai mendeea kwĩloela. Ala ũmakethye mũno kwanza. Tia makethya. Na ũndũ ve mũndũ wĩtha ũkũtũmĩa message vau simũnĩ ĩsu yaku, nũndũ nĩona simũ ũmĩkwatie mũno. Ta ve mũndũ ũkũtũma ka message vau ĩndĩ. Andũ vaa maendee no tũma message. Maendee no twĩloela. Angĩ maendee no twĩthukĩĩsya. So, nĩmũkethye mũno. Masista makwa monthe, nĩkethye mamu. Eva ya Chome. Na ngũmwe nĩmwendete mũno pyũ. Yes, mwanze. Kana ina nini? Nĩ kũrecord. Una shoot? Ndo shoot, eh? Nilikuwa naweka shoot. Aya, sawa. So, mũndũ kwĩtwa Esther Kamana. Alo tũtavya ĩ, mwĩanĩlenĩ waku vaya Chome, maisha mathia ata? Wĩ wĩsĩ wĩthaa wĩlĩ, yani, ta ũla wana wĩtawa, metawa tendi, metawa cool kids. Cool kids nĩ syana ila syasyaĩwe wethĩa kwoo kwĩenia mbesa, yani mbesa syĩngĩvĩte kwĩngĩva. We, maisha no kupanda na kushuka. Okay, ndiasetwa thĩna mũno w'o. Ndiasetwa thĩna mũno, lakini thĩna tyo wĩthaa o kw'o kiasi. So, nye nĩnasyaiwe mwaka wona vau we. Neka ndikawete nĩ sawa. Nĩ sawa, ta shambiki ya nzeo ndali ya miaka. Itwĩsĩ ũtala, itwĩsĩ ũtala miaka. Nĩ sawa ũtalo wa miaka, lakini okay, nĩnasyawe vu area ya Chome. Na nasyawa nĩneetiwe Esther. Na nasyawa sister waĩ wa my dad. Ĩla nasyaiwe neetiwe Katanu. Katanu, neetawa Katanu, ethĩ. Neetawa Sharon Katanu. Nĩ mwana mũnini. So, that time, ethĩa ĩsyĩtwa yu ndĩsĩ vatw'ĩka yaĩ ĩseo mũno nũndũ wa kũĩa. Nĩendete mũno vyũ na kũĩa mana. So, ethĩa nĩnaw'anana na sister wa ĩthe akwa. Na ĩla sister, ĩthe witũ wokie amanya, amanya ĩsyĩtwa yĩĩ no tayo ĩna thĩna vave mwana ũũ, nũndũ mwana ũũ akekũĩa. Kwoou mwĩthukĩĩsye weka ngũtavya ũndũ asya mwana. Ũũ mũnemu mũndũ ĩthĩa wĩ careful. Aya. So, my dad nĩwachenjie ĩsyĩtwa yĩu, na achenji nĩwambĩtie Esther. Na ĩngĩ ekala nzĩ asũanĩa ethĩa kana kaa nĩnengiwe ta mũthĩnzĩo. Kokie vaĩ mũvango, nũndũ yu kwitũ twatĩanĩe yu, yani ndyaĩ vaĩ mũvango wa kana kasyawe nyũmba ĩsu, lakini nasyawa. Ĩla nasyaiwe ĩthe akwa ambĩta Kamana. Yani ka gift. Anengiwe mana nĩ Ngai. So, ĩsyĩtwa yakwa ĩmaanisha ũu, ĩmaanisha kambure. Mashabiki onakwa ndithaa nĩsĩ. Kwa ĩsyĩtwa yaku ya Kamana ĩmaanisha gift. Ĩĩ. So, ĩmaanisha gift. Nĩ ĩsyĩtwa neetiwe nĩ ĩthe akwa. Kamana. Anengiwe mana nĩ Ngai. Ĩĩ. Yeah. Wow. Kwoou nye ndĩ Kamana ndũku wĩsĩ kwĩ andũ aingĩ mambĩaa Kamana. Yani kĩla kĩndũ kyonthe kya mana. Kya mana, ĩĩ. Wĩ ĩsyĩtwa. Kwani we wĩ wa mana? Wĩ wa mana. But ĩmaanisha ũu. Ĩmaanisha kana kaũkie kateĩ mũvangonĩ, kaetwe mana, Ngai akĩtũmaathima. Kana, yes, netwa Kamana. Wow. Yes. Wow. Shabiki witũ we nũneesĩ ũu. Nyona kwa ndinatwĩ nĩsĩ ũu, lakini ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Esther Kamana. Na Esther Kamana, by the way, tũtanaendeea mũno. Ala ũtavya mashabiki maku kana mafans maitũ ma Ekai Tũneene, maile ũkũatĩĩa kũ katika social media accounts? Okay, kwa social media, nĩwaile kũthi Facebook. Facebook nĩtawa Esther Kamana. Twitter nĩtawa Esther Kamana. Instagram Esther Kamana. Pia WhatsApp. WhatsApp inakuanga na, WhatsApp ni Esther Kamana. Kila vandũ Esther Kamana. Kila vandũ ni Esther Kamana. Ona YouTube. Na nina page ya Facebook. Ethukĩĩsya nĩmũvoya mwĩni support vaya page-inĩ. Mũ request, mũlike page-inĩ yakwa ĩtawa Esther Kamana Music. Yes. Kila kĩndũ kũu nĩ mana. Kila kĩndũ nĩ Esther Kamana. Kila kĩndũ yani nĩ mana. Esther na mũthĩnzĩo. Mana. Kila kĩndũ nĩ mana. Ũsubscribe nĩ mana. No, mana. Kũkũfollow nĩ mana. No, mana. Yes, so, wasyawa ngalĩko ĩla ya Chome. Maisha mailye ata mwa? Okay, kũu nĩkw'o naendie nalika sukulu. Mwaka wa 96. Twambĩĩe kwĩkĩa masavu. Oi, wanzo. Oi, nona myaka 7. Okay, nĩkw'o nalikie nursery. Vau. Na nasoma, nasomea vu Chome. Namina class 8. Nathi vandũ vetawa Mwingi. Nĩkw'o naendie secondary. Kw'o nasomea namina. Kuma vu naũka Ilovi. No tũtavye sukulu ũndũ ĩla wasomea va Mwingi ũndũ yetawa. Sukulu ĩsu yetawa Yambio. Hey, mashabiki maitũ ma Yambio Secondary, tafadhali, etha mwasoma na Esther Kamana, confirm vau nzĩ, ndakethe vaa, wĩsĩ ĩvinda yĩ ya siasa ĩ. Tũnamanyia andũ aingĩ mo, masasya, "Hey, nasomea wapi?" Na mũndũ akũlw'a, "Mwasomaa naũ?" Ndeweta. Ketha ndesi asoma. Yu mwan, mashabiki maitũ, tafadhali, etha mwasomaa na Esther Kamana, confirm vau nzĩ, ikenda wĩse kwĩthĩa ĩtwekia tick kana itwa stamp, twamanya, tũmanye mũndũ kwĩtwa Esther Kamana kana iwaendie. Waendie Yambio. Hey, Yambio Secondary. Yambio Secondary tha wavĩta Mwingi. Nĩ sukulu ĩ vandũ, ĩvinda yu kwomĩte. Ĩvinda yu yambĩ nĩ mĩsĩ. Twendaa kĩkuta kĩw'ũ na nini na kũoma va, va. Mwenda kuta va? Maisha ti mololo. Mba kwĩthukĩĩsya we. Mwenda kuta va na yambiu vandũ vau vethaa vomĩte? Kalũsĩ twendaa kuta kĩw'ũ rova. Na kalũsĩ kau mpaka ũmũnthĩ kethaa vo? Ndĩsĩ kana kana kĩw'ũ kyathelile. Ndĩsĩ ikyamekiwe wethĩwa wĩ ũsĩ mũnene ĩ. Ndĩsĩ vaendie ata. Wewe imaanisha kuma wa. Kuma na uma kũu ndia. Ndwakũsyoka. Tafadhali, syoka sukulu, kũla wasomea, ũthi wamanye syana kana maisha maili ata. Wĩsĩ kwitũ no kũasa. Kũ Mwingi na Chome no vaasanga. Yu ta yu fare nĩwambatie, kwitũ kũthi Mwingi nĩ kĩndũ 300. Na nĩ vandũ vakuvĩ vandũ twendaa na 50 bob. So, oyu nĩ 300. Lakini no nĩsĩ ve ĩvinda andũ matembeaa kuma Chome mpaka Mwingi. Ĩĩ, ve lelũ wesĩlawa vu vandũ makathi o Chome, lakini ũkwona yu malĩu nini syĩndũ ila mĩĩthĩle ĩ weak nũndũ wa tũmota. Yu ĩla tũmota twokie. Ũtakwĩw'a wambata stairs vaa wethi ũtetete. Nakũlye kũu kũlete ĩkĩwa lift nĩkĩ na nĩw'o kwasavĩte ndĩ. Tafadhali, tafadhali, maovisi maitũ tũkũlya methe na lift nũndũ wa andũ ta Esther Kamana. So, mũndũ ũkwĩtwa Esther Kamana, ĩvinda yĩu ya mwanĩlenĩ waku ĩ, we sio notice ĩndĩ kana no wine? Okay, kwĩna nyie wĩsĩ nanzie kwina tene nĩ kelĩtu ka Sunday school. Nyie naewa vaya AIC Chome. So, nĩ nainaa mũno Sunday school, na ũkatwekala ve mwini ũmwe wekalaa kwitũ. Wetawa Elena Ken. Ndĩsĩ kana wĩsĩ Elena Ken. Na Elena Ken. Ngoja. Elena Ken. Elena Ken ũmwe? That time ve ĩsyĩtwa ĩla twamwĩtaa, ndienda ũmwĩta vaa. Elena Ken, mũsyai wakwa, no wĩsĩ. No wĩsĩ ngwendete mũno, lakini tafadhali ba katika comment section, confirm. So, nĩwaokaa akambosa, na nũndũ wavundĩasya mũno youth, na nĩwaokaa akambosa, that time naĩ kana o kanini. Lakini nĩwambendete mũno, mũno vyũ. So, au angwataa kw'oko tũkathi youth. Tũkathi ngainĩĩa, ngaweta ũndũ nĩtawa nũndũ naĩ mũneni mũno. Yu namatavya ĩsyĩtwa, yu makatheka, makasya kana kanini keweta ũndũ ketawa. Kana kanini kakethisya andũ anene. So, that time yaĩ ĩvinda ĩngĩ yaĩ funny mũno nũndũ ĩvinda yu syana syete akethasya andũ anene. So, ĩla nongama, nĩnakethasya andũ, na we nĩwambĩkĩĩte vinya, ve kĩndũ ekĩĩte nthĩnĩ wakwa. Na yu ũkesa ĩthĩa ndĩsĩ, ndĩwia kabisa. Ndĩwia na inũngame ngũkethye, na nye ngwĩka ata, nye ngũthi. So, that ĩvinda yu nĩwandĩkisye nini youth. Ndaĩlĩte kwĩtha nĩ youth. Lakini ethĩa nendee na ũsoma, nendee na ũsoma. Na nenda mũno church, na nũndũ nake pia wendaa mpaka Sunday school. Watũtwaa, twendaa ĩmwe tũkaina Sunday school, akavundĩsya, ambundĩsya acting. That time kuna movie hata nakumbukanga tuliact. Twaactie wana youth na nayovo no kana. Aliact hiyo video mpaka akalia sana. Yani, angwatie mũno, angwatĩie kw'oko, andongoesya mpaka esa ĩthĩa ndĩsa kuma church. Na nĩnenda nũndũ wa tũmathaũ tũla twaĩ kw'o. So, twaendeea, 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 ona ĩla wesie kũka uma kwitũ Chome. Nĩnatiwe bado nĩendeea kanisanĩ. Nũndũ pia asyai makwa mendete Ngai, na nĩmatũmbanasya tũkathi kanisanĩ. So, na twaendeea, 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 nauma o mũsyĩ, nesa kũka o taũni, o ũndũ umaa sukulu, ũkathi na kĩereere, ũkaikwina o ũu, ũkongama, ũkamatavya ũndũ wĩtawa, ningĩ nũmanyie kũneena Kĩsũngũ. Yeah. Yu kwĩthĩa yu wenda ũngama vu mbee ũmatavye ũndũ wendee sukulu, na ĩndĩ mew'e nũmanyangie Kĩsũngũ. Ti to yu, o yu nĩwĩsĩ nĩneew'ie mwana wakwa aineena Kĩsũngũ throughout we na nana take nye ndiakĩneena. So, nanenie Kĩsũngũ nĩ high school, na pia nĩ kĩla Kĩsũngũ come and see. Come see. Kĩla kya jamaa fulani wĩtawa Windi. Eka ndikamũete vano. Nĩwalilikanaa mũthenya ũmwe, Kĩsũngũ kĩu kyaĩ na wĩa mwingĩ tondũ twathekaa. Nũndũ wesaa kwĩtha wendie high school, watindia, in fact, just imagine. Yani, ũnũnene Kĩsũngũ. Even if. Saizi ndwĩsĩ meaning. Saizi ona ndwĩsĩ meaning, una put tu, popote tu. Na yu, Ngai bado ani connect. Ngai ambia vau nthĩnĩ mũno wa kanisa, nethĩa vai vandũ vangĩ ũtonya kwĩkala teka nthĩnĩ wa Yesũ. Na nekala nesa kũka town. Na ũka town nokie nalika kanisanĩ ũmwe wa Stadium. Na ũka nalika ovu kanisanĩ. Nekala o ngwina, o ngwina, pastor ona, "Ai, huyu anapaswa kuwa hapa mbele, praise and worship." Niĩ nalikana naina praise and worship. Kuma vu nalikana naini, nĩnekalie naini myaka mbingĩ mũno nde mwini. Na twaoka twamanya, okay, ti kũmanya ve ũmwe waku, ve mwini ũmwe waku wĩtawa Florence Mawĩa. Florence Mawĩa, yes. Florence Mawĩa. Florence Mawĩa, eh? Hai, Florence, confirm vau kana mbisi. Florence Mawĩa nĩ ũngĩ ũngwatĩte pia. So, ayosa video aina mbathi, twethaa nake mavinda maingĩ. So, na vaya mũsyĩ twaĩ ndũũki. Twethaa ona no mwana, nĩtũu twatembeleanĩa na Florence. Mũno vyũ. Nĩ kana nauma kwitũ ngathi titi mpaka kwa Florence. Na aitu etũkelwa twingĩ, story to story. Yani enda kũea tũ story, tũ story wĩkale ũthekete, nĩ mũtanu ekalaa athekete kĩla ĩvinda. So, ĩvindanĩ yĩu, aũka nake andikania na aini maingĩ, namanya aini maingĩ, aingĩ vyũ akina Jane Mwanzia. Onthe namanya aini, ethĩa nĩnamanya aini. Na twanzia kwosa o video, nĩkwati mbathi syake mbingĩ nũmbene kũu. Nĩkwonete, nĩkwonete. Yu ona ngwa kwina. Ndinaũka kwina, ndinastua andũ. Okay, although andũ nĩmanenie makũlya, "Hey, Esther ainie kyaũ? Kweli Esther no aine?" Ii, Esther ainie kyaũ? Yani maaminĩa kana no nĩse andĩka wathi, ngesa kwina, kĩndũ kya mũthemba ũsu. So, nĩnaendie namũsyaĩĩsya, we akwina ĩ eka ata? Ailĩte kwĩthĩa ailyĩ ata? Mũndũ akwina, aũke alike video nĩ video ĩtakandilitĩka. Mtu anapaswa kukaa aje? Tumia kama ikau. Na namwatĩĩa. Namwatĩĩa o mũno. Na nathi o nai nasoma syĩndũ. Na twĩlĩ o unye nanzie nakwata wathi wakwa ũmwe wetawa Malangoni. Okay, wathi ũsu ndĩsĩ kaĩ wawonie Roba. Nĩ wathi nainie tene. Na wathi ũsu naina nekala ndena shughuli na kwina. Ethĩa nonaa nĩ ku waste. Nona yu nĩananga mbesa. Yu mbesa ii ngwĩkĩa wathinĩ, ngakwata kyaũ, faida wa wathi nĩ mwaũ. Lakini bado neka nawethĩa ona nĩ wĩanĩ nĩkala ngakwata wathi ũngĩ. Nĩ nyũmba nĩkĩlu ngew'a ninĩte. Ũkethĩa ona yu ndiũmanya yu nĩkania ata vavika vandũ. Na ũkanelesya ũla Florence namwĩa, "Ai, vai. Kwani na wathi?" Yeah. Angũlya atĩ wĩna wathi, nĩngwenda kwina ambĩa. Na no ũthi studio, na kwĩsa thi studio, namwĩa, "Nĩ sawa, tũkwĩsa ũthi." Na nekala ĩngĩ, nekala, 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 nekala ĩngĩ. Mũthenya ũmwe nathi mũsyĩ. Nathi mũsyĩ nekala. Ũla wathi wakwa noonie ĩthe yakwa, nũndũ ĩthe yakwa twaĩ ndũũki. Namwĩa, "Ĩ, wĩsĩ vaa ve wathi?" Ambĩa, "Na tyo wine tene ĩ." No wina. Yeah. Namwĩa, "Ĩ, sawa ĩ, nyie nakũnĩa producer ũngĩ wĩtawa Osea, ethaa Mwingĩ, Zaburi." Zaburi Media. Ĩĩ, namũkũnĩa simũ ambĩa, "Ah, ndwĩsĩle ĩ, ĩsĩla, ĩsĩla, ĩsĩla kũu Mwingĩ wone studio ĩ, nĩkw'o nĩkĩte wĩa." Namwĩa, "Okay, nĩ sawa ĩ, ngwĩsĩla ĩ, numĩte mũsyĩ." Ai, ambĩa, namwĩa, "Lakini nĩna wathi," ambĩa, "Noko wĩsa kwĩsĩla vano, ũkaina wathi, na ũkasyoka Ilovi." Yu imbidi ũke Mwingĩ, alafu ĩndĩ tũmanye ũndũ tũĩka. Mũthenya ũsu natĩa kũsyoka. Noosa ngalĩ tu mpaka Mwingĩ. Navika Mwingĩ namũta, ambĩa, "Wathi ti ũũ, wathi ũũ ti mũseo, twĩkũne wathi, kwe twalika vo twaina wathi." Twaina wathi. Ai, twaina wathi, nethukĩĩsya wathi. Ai, neew'a wathi ũsu wĩ mũseo. Na kuma that time, neew'a ndienda mũno kwina. But ũkwĩthĩa yu ve umya mbesa va, wĩsĩ studio no mpaka ũketha na mbesa. No mpaka. So, nekala o nasĩte, no sawa, no ngwina, lakini ti oyu. Au kanzovi, aya, nditi wathi o nesa, wekwa nesa, tweva, neva mũndũ wa nini, wa backup, sambĩkĩa backup. Hiyo time, ndyaĩsĩ kwĩkĩa wathi backup. So, ambĩkĩa wathi backup. Nyaina namwĩa, "Nĩ sawa, ĩ, nĩngũmanya ngewa ya wathi." Kwa nekala ĩngĩ, ĩla nekali ũla wathi, na delete simũnĩ. Yu ndi naw'o. Nekala ĩngĩ, yu wĩsĩ ndi ũtavya Osea ngamwĩa ndi na wathi. Yeah. Yu nake ndĩsĩ kyaũ kyapenie kombyũtanĩ yake, na ila syĩndũ sya ingĩ kombyũtanĩ yake, vai wathi ũla wakwa yu ũla nĩnainie. Ai namwĩa, okay, nĩ sawa, ĩambĩe. Kana mbomantha, ĩnamantha ngotavya. Amantha wathi wapotea kabisa. Yu tiwe nekalile, ndene kũũ taũni nona Mwingĩ kwĩ kũasa nini. Alafu yu nĩna producer wa vaa Nairobi. Na ũla nĩ Chef George. Nake kwona kwitũ nĩ maneighbour wa ũmau wakwa. So nĩ relative pia. So w'o naendie kwake. Ambĩa, "Wathi ũũ, wathi ĩ no tũkũnie ĩngĩ yu ve ũndũ ũngĩ." Ananzĩa wathi na kuma yu nanzĩa wathi kuma 2020. Nakwatisye wathi. Yu challenges ila syĩthaa vo nĩ kwĩthĩa saa ingĩ wĩ wĩanĩ, wĩ biasharanĩ, nũkwenda kwina, hauna time ya kuimba. Na ethĩwa wĩna time sya kwina, nũna ũtĩkie mũthenya ta ũmwe. Na ũsu wĩ mũthenya wa wĩa. So kwĩthĩa nĩna maũndũ maingĩ mũno, lakini Ngai nũndethasya. Yes. So mũndũ kwĩtwa Esther Kamana. Esther Kamana, by the way, vano ena story, wende no tũnenga story very inspiring. Na mashabiki maitũ, no tũkwendeea no kũlya Esther mũkũlyo. Nĩndĩ wasũngĩa ĩmwe, kwoou vatialĩte 14. So, shabiki waitũ, tafadhali, mokũlyo maendeea kũka ma mũndũ kwĩtwa Esther Kamana. Twamba ũlika, twamba ũthika break vanini kenda wĩse kwĩthĩa inamũnenge tũw'o. Tũonye ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Mbaitũ namũtavisye vano namwĩa, vaa maũndũ tũkũnaa nesa. Yani, mũndũ wĩtawa Justina Syoka watũie tũkũne syĩndũ ata? We wĩsĩ Justina? Ĩĩ, nĩmwĩsĩ. Anaisye tũkũne syĩndũ ata? Sikũnwe nesa. Sikũnwe nesa. Nũndũ vano, ekai tũnene twĩkalaa tũkũnĩte syĩndũ nesa. Yo kĩtumi ngũmwĩa, mwĩkalanie naitũ, tafadhali. Shabiki witũ, ndũkatate ũthi vandũ. Ndũkatate ũthi vandũ. Ui, ndũkathi vandũ. Twenda kũmalũka vano nza vanini, tũnywe tũkĩw'ũ. Alafu tũisyoka. Ngai amũathime. Tuonane next. Bye.